La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima jitu bih. Tidak sempurna iman kamu. Tidak sempurna iman kamu, kata baginda Rasulullah, sehingga bukan matanya, bukan telinganya, bukan tangannya, bukan kakinya, bukan mulutnya, karena semua yang disebutkan tadi itu rakyat yang mengikut perintah pemimpin. Di manakah pemimpinnya? Hati. Hatta takuna hawahu, sehingga hawa nafsunya, keinginannya, kecenderungannya yang ada di dalam hati mempunyai kecenderungan dan keinginan sesuai dengan ajaran yang aku datang dengannya, baru dia dapat kesempurnaan iman. Karena lisan dan juga mata, telinga, tangan tidak akan bergerak kecuali mendapatkan instruksi daripada dalam hati. Dan bila mana hati tunduk kepada hawa nafsu, maka anggota tubuh badan ini akan ikut kepada yang diberitahukan oleh hawa nafsu. Maka baginda Rasulullah terus menyentuh kepada akarnya, hatta takuna hawahu taba'an lima jitu bih, sehingga hawa nafsunya mengikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ambillah makna daripada dua kejadian besar yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, Isra dan juga Mi'raj. Sebab faktor utamanya adalah merendah dirinya baginda Rasulullah kepada Allah. Semakin orang merendah akan diangkat derajatnya oleh Allah. Man tawadha'a rafa'ahu Allah. Orang yang bertawadhu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan menghina kepada sesiapapun juga. Bihasbi imri'in minasyarr ayyahqira akhahul muslim. Cukup seseorang melakukan kejahatan dan keburukan kalau menghina orang muslim yang lain dengan lisannya, dengan tangannya, termasuk dengan matanya. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau ada orang Islam lalu di hadapannya memberikan isyarat dengan matanya menghina kepada orang yang lalu, ini juga adalah bahagian daripada penghinaan yang seseorang bila mana menghina kepada orang lain tidak dapat mendapatkan hakikat pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra dan juga Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, nabi yang agung, nabi yang mulia, nabi yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan baginda Rasulullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dijadikan oleh Allah kita sebaik-baik umat yang menghargai perjuangan dakwah nabi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan yang mengambil iktibar daripada peristiwa Isra dan juga Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam untuk dikenalkan oleh Allah kekurangan dan aib yang ada pada diri sendiri, dan kurang untuk melihat aib yang ada pada orang lain. Dan bila mana nampak aib orang lain, diberikan kekuatan oleh Allah untuk menutup aib orang lain, dan diberikan keupayaan untuk mengkritik kepada diri sendiri dengan kekurangannya untuk dapat dilengkapkan, agar supaya kita dapat mengenal Allah dengan mengenal kepada diri sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Bukankah kepada diri kamu itu perlu kamu bertafakkur dan bertadabbur bagaimana kedudukan kita di hadapan Allah? Sudahkah Allah ridha kepada kita? Ataupun sebaliknya, carilah makna ini kerisauan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena tak seorang pun dapat menjamin dirinya pada penghujung kehidupannya kecuali bila mana Allah berkehendak untuk menutupnya dengan husnul khatimah.